aib mob caj pas na. Tom qab ntsia mob caj pas ces tau muab ua qej pub. Kua ntxwg daj, kua ntxwg daj daj. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no yog rov qab los yees qaib dib rau nej sawv daws saib, tsoom phooj ywg nyiam qaib sawv daws. Tus nej pom ntawm no na yog tus puag ta uas mob caj pas uas kuv muab tshuaj pub pub rau yom. Nws mob caj pas lawm tab sis mas nws tseem qua zoo li qub na, tab sis qua tsis do lawm xwb. Lawv muab nqa coj mus tsuam poj tau ib xyoos no na yom, ib xyoos no ces lawv nyuam qhuav xa tuaj xwb, qaib ib xyoos txwm nkaus na. Siab luv tiag tiag tus qaib no na. Ho tus sab tod ces kuv twb yeej yees rau peb saib lawm na, tus sab tod na qua tsis zoo os, tab sis mas hais txog dib qaib xwb ces tsis cas pem nws yuav qhov qua zoo thiab qua tsis zoo yom. Hu ua qaib dib no ces txawm tias tus qua tsis zoo yog tab sis nws yog xwb tuaj lawm ces li cas los nws yeej tuaj na. Ho txawm yog qua zoo npaum li cas yog tias nws yog xwb tsis tuaj ces nws yeej tsis tuaj yom. Cov qua zoo zoo feem ntau yom, yeej 70% ntawd nws tsis tuaj na, cov qaib qua zoo na yom. Cov qaib qua dab dab tuag uas yus tsis nyiam xwb, yog tias yus dib xwb ces cov qaib qua dab tuag xwb ces yeej muaj feem xyuam tuaj feem ntau na. Qua li no xwb no, tus no na yom, nws mob caj pas lawm. Lawv muab nqa coj mus tsuam poj lawm ces yog ua li cas mob caj pas lawm ces lawv mam li xa tuaj yom, kuv kom lawv xa tuaj ces lawv nyuam qhuav xa tuaj no xwb. Tus nram no ces qua dab dab tuag li no xwb na yom, tab sis tus txiv ces tuaj heev os. Tus txiv ces tuaj heev na. Nws qua li no xwb, qua tsis nrov lawm no na yom. Zoo li no xwb na. Tus qaib uas txwm nkaus ib xyoos rau noob rau thaum hlais hlais nplej na, tus qaib no na txwm nkaus ib xyoos rau thaum hlais nplej. Qaib plaub lus na tus qaib no na. Ho tus ntawm no los qua zoo kawg nkaus li thiab na yom, uas nej twb pom pom kuv muab tso rau hauv YouTube ua ntej ntawd lawm thiab. Tus no thiab tus nyob lub nrab ntawd ces yog kwv tij os, yog kwv tij na. Puav leej tib co qaib daj nkaus xwb. Ho tseem tshuav ib co thiab na, cov qaib dib tseem tshuav ntau na, uas muab coj mus tso rau xa nas tag lawm ces ua hauj lwm thiab tsis khoom tu thiab ces muab rau cov kwv lawv coj mus tu rau xa nas tag lawm, tej zaum hnub puav no mam rov qab nqa los. Tos kom lawv muab khi kom seej zog. Tus no na yog tus qua dab dab tuag tus nyob lub nrab kuv tab tom tsuam no na, nws cov plaub hauv siab ces liab ploog xwb na. Txhua txhua tus qaib dib ces tsis muaj, ces muaj plaub hauv siab liab ploog.